Oras madamang dainang na hinaulungan di bagasan Kristus Jesus tapayuti hukma jamita dihita siyan Jeremia 3 ayat 14 rodi ayat 10 martangyang majumulo hita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Hima mangaramo hati-hati ng pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Damang dainang hujahami madihita Jeremia 7 ayat 14 rodi ayat 10 sonon mahatan di bata. Say mulak mahamu ali aka anak na marbaliki ninna Jehovah. Ayaw do harajan munahian jala alapok ku dohamu sahalak sian sadahuta jala dua halak sian sadamarga jala tugionok ku dohamu tusion jala lehonokku tuhamu akka parmahan hobar tulomo nirohakku jadi marparbinotoan jala marrohana sida marmahan hamu dungi masama ya dung torop jala marbue hamu ditanoi diakka arisogot nina Jehovah dang be dohonon ni halak poti parpadana ni Jehovah ay dang be tubu di rohani manangise manang paingot ingotonna jala dang be lululuan na manang bahenon na asing guaran ni halak ma Jerusalem ditikkin sa sadai abangsa ni Jehovah jala marpungu tu sisu di akka perbegu tu goar ni Jehovah na di Jerusalem jala dang be pai hutonon na sida hatakangon ni rohana sida na jati dia ka ari i lao ma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jala rap rona sida siantano na di utara tu tano na huturpukon tuo pumuna mabahen tianan muna ido sahatna. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, nina dihita di bangso Republik Indonesia. Asa marhite-hite hatai, adong sada kesatuan manang hadumuon, sian ragam ni akka perbedaan-perbedaan. Jala sian ragam ni akka hasusaan, naing domolo domu, parrohaon nang akka pangalahope, domu marsada, totu duminggan ma na nidapot. Alani damang dainang na hinaulungan di bagasan Kristus Yesus. Nian di bagasan latar belakang ni turpukon sa sitong na parnguluan ni bangsa Israel sedang di bagasan perpecahan nang di bagasan kemerosotan. Merosot donasida sian segi sosial politik dohot sian kerohanian nang sian haporsiaon na sida. Alani sian segi sosial politik pecah do antara Israel Utara dohot Israel Selatan. Ima Israel dohot Yehuda. Ya Israel di bagasan parhatubanan Asyur do na sida. Ianggo Israel Selatan manang Yehuda ima madabu di bagasan akka na di parsulapak Babel. Jadi terancam donasida di bahen bangso Babel. Alani damang dainang sonipe sian segi sosial politik na di bagasan keterpurukan na sida. Tong doga be merosot tutu keberimanan na sida. Justru nian ikon ma boy na sida lamhot tu debata asa boy na sida mangulu di habuangan ni manang di bagasan na terancami alai on justru terbalik do gabe di bahin na sida do hinasogo ni rohani di bata gabe manoba di bata na asing do na sida baal dohot panobaon na asing alani siyan segi keberimanan pe merosot do na sida didok donasida songon oroan jala dibata songon panguli alai lahodo Israeli bangso na hinaulungan ni rohani dibatai laho marbabi jalang jala gabi ramudo tutu ay marsinoduk tuna asing ima Israel. Sada gambaran songon sada rumah tangga ima na ginawaran selingkuh tidak setia berpaling jadi murtad donasida
murtad manadikon na makaholongi na sida ima debata. Alay dia muna manami na nami molo tung ditadda hajahaton na jala ditundal honak kadalan na jala didapoton Jehovah debata. Mula hulak doang gorohani debata tu akka pangalaho na sida jala mulupe laho na sida mardebata siliban ditoro ni hau na rata jaladang ditangihon suara ni Jehovah nuaing marhite-hite turpukon rodo jou-jou tu nasida tu halak Israel asa mulak tu debata ai debatado harajaon nasida debatado hola debatado makaholongi nasida didokon sahalak sian sadahuta ikon alapon ni debata dua halak sian sada marga togi honon ni debatama tu sion ima holong ni rohani debatai di bangso naong pinilit nai dang di pasobu nang pe kodang akka naniulana nagabe na manadikon akka aturan dohot peraturan dohot holong di rohani debata gabe lao nasida merdua roha merdua holong dang satia nasida tu debata madoba do nasida di debata siliban alai mulak mahamu ima jou-jou ni debata marhite-hite Jeremia diturpukon ido na parjolo damang dainang ipola ni jamitaon na parjolo jou-jou asa mulak taida maholong ni rohani debata na tungmat sa ibalga asin ni rohana marpangulahi do tutu diakka na jahati diakka pangalaho ni jolmai songon ido dihita damang dainang marpangulahi do rohani debata majalo jala pay may mahon hita asa mulak tu dalan hati koran toy Roma hita akan nalilu dibinain niya kapurtibion akan nalilu dibain niya kahado saota Roma hita ay di jalo do hita di bagasan holong di rohana na balgay napaduahon dia sa plima di dokon jala lehonokku tuhamu akka parmahan o Bartolomo ni rohaku jadi marparbinotoan jala marroha na sida marmahan hamu dilehon debata dada holong-holong ni roha ale di patudu akka parmahan na satia na burju na marroha na olo ture marmahani bangso Israeli jala na marparbinotoan asa unang be marserak asa unang magobe biru-biru manang bangso na hinaulongan ni rohanahi di bayan-ibana do wakil na lao marmudu-mudu Israel asa mulak muse tu debata alani las do rohani debata molo ro akka bangso Israeli di bagasan panorosolion na balga asal ditanda ho hajakatonmu natinu dalanmu Jehovah debatam jala mula hulak ho tuakka debatasi liban ditoroni saluhut hau narata jaladang ditangi honamu suaraku nina Jehovah alai teleho dopadan nauli ima naso tau pasobona bangsona natakangi tijou do mulak jala dilehod do parmahan na denggan tu nasida parmahan na denggan ni dada holan sian segi fisik ni jolma na marmahani bangso Israel alai ujung na muse diharoro ni Jesus Kristus gabe parmahan na denggan tu hita saluhutna marmahani ngulu do otodita nang pinibagasan hadusau kita di jodoh hita mulak asaro hita manosoli ganuk dosata di bata amatta para siroha jala pardinggan basai marpangulahi do rohana marhite-hite Jesus Kristus na mati di hopinar silang humokko pita gabi di jauh hita mulak dia saplonom didok dungi masa ia dung torop jala marbue hamulitanoi dia karisukut ina Jehovah dang be dohonon ni halak poti perbadanan di Jehovah ay dang be tubuh di rohani manang ise manang paingot-ingoton na jaladang be luluan na manang bahenon na asi damang dainang ia poti parasiani dianggap dosongon simbol ni kehadiran ni debata Jeremia
Pabaga-bagahon ia di sada partikian dang be poti parasian ni gabe pusat ni ibadah manang pusat ni hapor siaon na sida. Alai Jerusalem gabe inganan hadirion ni debata kehadiran Allah ido na pinarbaga-baga ni si Yeremia. Jala taida di si penekanan na tumacebalga ia haroro ni debata tarida mamarhite-hite Yesus Kristus na tubuh laho mokop colma manusia. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Kuaron ni halak ma Jerusalem ditiki na sasadai. Habangsa ni Jehovah. Barpungu tu si sude aka parbegu. Las sude ma damang dainang barpungu aka parbegu. Tugoar ni Jehovah di Jerusalem. Jala dang payutonon na sida hatakangon ni rohana sida na jati. Marhamu bau ni roha mana sida di Jerusalem. Gabi anak haholongan, gabi bangsa haholongan. Dia ke RI lama pinopar ni Juda tu pinopar Israel. Jararap rona sida sian tano na di utara tu tano na utur pukon tu opumuna mabain tian-tianana. Gabi marsada mana sida. Gabi dangadong be perseteruan. Gabi mardungu mana sida di bagasan na pasangapon goar ni debata marhite-hite holong ni rohana nau ni lehon ni debata marhite-hite turpuk na tu opu na sida mangalehon teat-tianan ima tano Kanaan. Alanida mangdainang Roma hita tua dupa di debata di bagasan ado sauta. Nang pejot-jot tita mardua holong mardua roha tidak setia jala mendua selingkuh sian hapor seota. Doi Roma hita manopot di batai aina burju doi bana na holong roha doi bana sian salilingna rodi salilingna. Atong Roma hita damang dainang mulak mahita tu ibana. Songon di buku de nomor 170. Sai mulak honang lau jalangi aina dau honuaing holang sian tuang o parjalang ho mulak maho sai mulak na sinita liling sai magopu roham ay kudang dodosam o parjalang ho mulak maho toy mulak mahita na burju roha do di batai asa adong matutulas ni roha di hamumulak ni akka na bagoi songon tema ni mingguta las ni roha di hamumulak ni anak na mago di pargogoi di bata mahita asa rohita manol soli ganuk akadusata. Amin martanya kita muliate di ho Tuhan dinamulak kami tuho di panjuonmu di hami marhiti-hiti Yesus Kristus marsahor mahami marlas ni roha mardame mahami tadi konon nami maaka naso setia sian hami tadi konon nami maaka na manigai pikiran nami diaka nomor 2 roha nomor 2 holong sian holong ni rohami asi roha macari hami marningot holong ni rohami na balgai sian saliling na ruli salilingna ulang di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.